Mohanpuro kefek manikani kasumong yaktun Khlaimung rokno kasunani ongkhorei Mohanpur bukhaste police tangphang Ashish dasni tifang bai kabangma Rangmarini Sidhikran tei kop sirap Mankha police Juntalni puila Shalmarini horkothogo Mohanpurni Robindra Pollini Khungsa amchayo nok Khungsa wo Rotuk mung Khlaiwi 4 lakh Rangmarini yaba tablet Mankha police opati mungni damsni chinini bisingo tei Khungsa Nogo Rotuk mung Khlaiwi 3 lakh Rangmarini kop sirap tei Sidhikran Mankha police Swrangchati horo huijakok tuma manai Mohanpur bukhaste police tangphang Ashish Dasgupta Mohanpur Thanani bisingo khobjanai deshipara amchayo abhiyan Khlaiwi manlaikha okfekjanai manikhanai abhiyano BSF 108 number battalion Shebokhane CRPF 124 number battalion Khoboi Sidhai tei Lefunga Thanani police rokno logyotei abhiyan khlaijakha abhiyan khlaiwi Nogo rotogui 220 bottle cough syrup Mankha police logyo 11 kg Sidhikran Mankha Swrangchati Mohanpur bukhaste police tangphang Ashish Dasgupta obahai shaka kefek manikhanai malaimani aboni hati Rangmari 3 lakh hai angai mano honi shaka Mohanpur bukhaste police tangphang Ashish Dasgupta গতকাল রাত্রে গভীর রাত্রে একটা গোপন সংবাদের ভিত্তিতে আমরা সিধাই পিএস অন্তর্গত ডিসি পাড়াতে একটা অভিযান করি সংবাদ গোপন খবরটা এরকম ছিল যে ওই এরিয়ার একটা বাড়িতে প্রচুর পরিমাণে নেশাদ্রব্য মজুদ আছে সেই হিসাবে আমরা 104 ব্যাটালিয়ন বিএসএফ 124 ব্যাটালিয়ন সিআরপিএফ জামানাতে যা আছে সিধাই এবং লেফুঙ্গা থানা জয়েন্টলি ওই বাড়িতে রেড করি রেড করার পর এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেটও সাথে ছিলেন রেড করার পর আমরা 220 বোতল কফ সিরাপ এবং 10.9 কেজি আমরা গাঁজা উদ্ধার করি এগুলির বাজার মূল্য কত টাকা আনুমানিক 3 লক্ষ টাকার মতো bukhaste police tangphang tei boshaka opati mungo grongjak nokphang police phaimani saimani aroni khari thangma bai bono proming marlia bini mungui NDPS kerongni bisingti mamla yajakai nahaka police hani shaka Class 10 12 pioneer ni ba oe kya kotma kaham China Group of Institute Bangalore to free admission 3 eligible students ni ba oe government scholarship puri anai Roni courses available to GNM and BSc Nursing, BBBSc, MSc, Paramedical and Pharmacy, BBA, BCA, BCom and MBA. College fee ni bawi hinke na 199 yak mani ke government scholarship by no pore mai nai. Hostel fee moha 4500 monthly mari nai. Seats soha limited and boye dai free na number contact khedi admission la rodi.